Assalamu alaikum. Je salue كاع الإخوة الجزائريين les amoureux تاع الفوتبول. حبيت نتكلم على الماتش تاع الجيري et la Côte d'Ivoire. الفوتبول مليح كي تشوفوه بصح مليح. Ça fait aussi plaisir de discuter des fois, d'analyser les choses et surtout avant le match. باش يكون السسبنس كثر، باش يكون السسبنس حلو. حبيت نعطي لوبينيون ديالي على الماتش هذا ومن بعد ابري جوفر لا ديسكسيون للاخوه. عطوا رايكم، قولوا احكوا واش تقولوا على الماتش اللي راح يصير لو ديمونش هذا اونتر الجيري اي لا كوت ديفوار. انا نقول بلي الجيري راهي رايحه دير ماتش اكسيلون pour plusieurs raisons. C'est mon opinion. Donc, le football, c'est pas une science exacte. كاين بزاف حوايج وين كي des avantages ou des raisons علاه l'Algérie va faire un bon match et elle va gagner le match ويمكن الخطرة هذه vont marquer plusieurs buts. Bon, d'une part, les Africains هذويا حبيت نقول ils sont pas réguliers. ما عندهمش لا كونتينيتي في الاخر، عندهمش لا كونتينيتي في لا ريزولتا. سوفون ما عندهمش لا كونتينيتي، ميم يكونوا دي غران جو عندهم دي غران جوار مي ما عندهمش لا كونتينيتي. وثانيا لي زافريكان هذو ميم يكونوا عندهم دي غران جوار ما يخوفوش، خاطر تاكتيكمون ils sont faibles. عندهم des individualités mais dans l'ensemble les Africains هذو يقدروا يديروا ان غران ماتش، يربحوا اون غراند ايكيب 4-0 وغدوه quelques jours après يخسروا avec une équipe faible. C'est un peu c'est la mentalité تاع les Africains parce qu'ils n'ont pas ils sont très chauds. عندهمش ما عندهمش لا كونسنتراسيون كونتيني ولا لا ريوسيت هذيك كونتيني. بون سي بور سا كانايا هاد لي زافريكان هادو ما نخافهمش. De deux, où l'Algérie a une équipe justement qui tactiquement ils sont très bien, il faut y gérer les matchs, il faut le dire. Bon, du côté de l'Algérie, donc, ce que je vois aussi donc, de positif, c'est que l'équipe elle s'est améliorée, elle s'est soudée. Et ça, on le remarque qu'il y a eu cette amélioration d'un match à l'autre qui m'a calé aussi certaine. وهنا في النقطة هذه نقول باللي justement الماتش هذاك تاع الملاوي كي خسروه c'était une erreur, c'était une faute, c'est pas seulement le temps, mais là je pense qu'il y a eu un manque de compétition, disons mais un manque de compétition mais un manque de matchs amicaux. ما داروش les matchs amicaux قبل la compétition كيما داروا كاع les équipes اخرين. c'est ça qui a fait que l'équipe ما دخلتش متسجلية متسجمة، ما دخلتش كومباكت. s'il y a eu هذوك les erreurs هذوك de défense تاع واسمو تاع الجول etc. c'est parce que l'équipe elle n'était pas encore soudée. ومن بعد كي لعبوا البروشان ماتش زادوا لوطر ماتش ils sont devenus plus متنسجمين بلوس وتسوداو بلوس. et je vais vous assurer بلي في الماتش هذا اللي عاود يجي ils vont être encore mieux, plus soudés. هذه ils vont être encore meilleurs. de deux, l'Algérie qui تلعب في الليل الماتش يصرى 20h30. l'Algérie qui تلعب في الليل elle est toujours bien. des fois c'est l'horaire qui lui convient le mieux. هذا c'est un avantage. وثاني il عاود يزيد يدخل مقني c'est encore un avantage très important. ولا زاد تدخل عن طريق يحيى l'avantage va être encore ça va être encore mieux. bon باش يماركوا لهم شفتوا دوك لي دو ماتش هذو اللي فاتوا ما ماركاو لهمش البيت باسكو لا ديفونس الجيريان عاودت رجعت كما كانت ولا زاد دخل عن طريق يحيى elle va être encore plus solide parce que
la défense de l'Algérie, c'est une défense qui est très très forte. C'est pas facile باش تماركي لهم. Hein? Et والاخر le goal واسمه هذا euh, j'ai oublié donc le nom تاعو ماشي قواوي mais le goal qui a joué la dernière fois. Euh, donc il a repris il a repris, il a fait les deux fautes donc في الملاوي. Mais donc il a les deux derniers matchs هذو لعبهم bien. Donc je pense que maintenant du côté de la défense tout a été réglé. خاص برك l'attaque هذيك اللي مازال ما ولات كما كانت. Et je pense que هذا الماتش هذا مع كونتر لا كوت ديفوار ça sera l'occasion باش même l'attaque تعاود تولي كما كانت. سورتو إلا دخل مكني. جو سيبوز الخطرة هذه يدخل مكني. فوالا. الور هادو كامل سي لي ريزون اللي نقولهم بور دير mon opinion. Je pense que الخطرة l'Algérie elle va gagner et elle va gagner وتواسي un match brillant. قلت لكم ثاني دي كوتي دو تاكتيك. l'Algérie عندها ان بوان تري فور سي كو هاد لي جوار هادو تاعنا سي دي بروفيسيونيل كاع. دونك عندهم كاع ان بون نيفو ماشي غير في الفوتبول مي سورتو كيفاش يجيريو الماتش. يعرفوا كيفاش يجيريو الماتش. دونك دو بوان دو في تاكتيك اي سون تري فور. الوغ لي زافريكان هذا سي ان بوان فابل تاعهم. ان افريكان يقدروا يلعبوا. كي تشوف الماتش هذاك اللي دارت المالي كونتر لونغولا، كانت لونغولا تميني 4-0 من بعد ماركاو 4 بيت. ماركاو لهم مالي 4 بيت. سي تيبيكمون افريكان. هادو يتقوا يماركيو تري فيت 3 4 بيت كوم ils peuvent recevoir très vite 3 4 بيت. سي لا مونتاليتي تاع لي افريكان. هاد الناس سي لا كي بروف بلي ما عندهم اون فيبليس كيفاش يجيريو لي ماتش. ماشي لي زيكيب افريكان كامل مي دون فاسون جينيرال كاع ساو كامل ساو هاد لا فيبليس هادي كيفاش يجيريو ان ماتش. والالجيري on a vu qu'elle s'est améliorée et je suis sûr qu'elle va s'améliorer encore. Hein? Il y a eu quelques joueurs اللي كانوا شويه متخوفين كيما العيفاوي هذاك وبوعزة هذاك كوم دخل pour la première fois il était aussi un peu timide. مي جو بونس الخطره هذه لو كان ما يلعبش عن طريق يحيى ويلعب لا يفاوي il va sûrement être mieux parce qu'il va s'adapter plus على الماتش اللي فات. الو هذه سي مون اوبينيون. دونك هذو هما لي ريزون اللي حبيت نقولهم que l'Algérie, moi je pense qu'elle va gagner et elle va faire un match brillant. Donc c'est à vous les les amoureux de football, les amoureux de l'analyse du football, je vous donne la parole ou donnez votre opinion.